Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҵала адәныҟатәи аусқәа рминистр Сириа Арабтә Республикантә ҳашьцәа рҭоурых ԥсадгьыл ахь раара апроцесс ҳәа ақәнаҵоит. 150-ҩык ауааԥсыра шьҭызхша, Аԥсны аиҳабыра қьырала иргаз аҳаирплан адәықәҵара аарласреи егьырҭ аҽазыҟаҵаратә аусқәа рыцхыраареи рзы адәныҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа ҷыдала уи аҭыԥ ахь ишьҭын. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы ҳаирпланла ацаразы иаҭаху ашәқәа реиқәыршәара, авиамҩангара иадҳәаланы иҵәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара мҩаԥысуан. Насгьы Урыстәылатәи Афедерациа аҳауатә ҵакыра аартреи ацаразы азин алхреи рзы аусқәа мҩаԥган. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистри Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистри иааԥмырҟьаӡакәа аимадара рыбжьоуп. Уи иабзоураны иҵәырҵуа азҵаарақәа хаҭалагьы Дамаск иҟоу ҳаицтәылауа гәыԥҩык Урыстәылатәи атранзит визақәа рыҭара иадҳәалоуп, рыӡбара акыр имариахеит. Аиҿкаара еимадаратә цхыраара ду ҟанаҵеит иара убас Урыстәыла иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ацҳаражәҳәарҭагьы. Ахәаша мшаԥымза 19 рзы Дамаск иҟоу ҳаицтәылауаа автобусқәа рыла арейс ҷыда збаны аҳаирплан ахьыцәԥыруа аҭыԥ ахь инаргоит. Апассажирцәа ахазалхратәи аҳәааҿтәи агәаҭарақәа ианырхыслак ашьҭахь, аҳаирплан Шәачатәи аҳаирбаӷәазахь иԥыруеит. Уаантәи ҳашьцәа автобусқәа рыла Аҟәаҟа амҩа иқәлоит.